Dibine laun arun merentang, talo bine belang asan meranjo, hingga kakemah dum sekalian, indra budiman yonyan laki adro. Izin lun gisah hai gure mambang, izin lun tuan wahai cut putro, bukit mega ulun jak riwang, bale sikarang izin lun jakwo. Jawab cut putro menoleh rijang, wahai cut abang muda samlako, pajan lom kuno tuan kuriwang, cuba ne putrang wahai cut bangdro. Janji berputung bajen ke utang, wate bermejan bermepua urut, termasuk oleh indra budiman, dengan lun tuan jino hai ada. Mubek nak sakit dengan halangan, bak bulan Syakban lun gisah kena, kadang sit mati tema lun tuan, hai putra sedang lain taganto. Pakan tuan kurang kun menan, kamu poh pineng lam hati ada. Jino hai tengku ne kun berterang-terang, bek ne pewayang sabi ulunnya. Ni bari laku di tengku abang, hana ne sayang akan ulunnya. Bukan ni baklun adik tan sayang, sit gata intan benci ke kamu. Haberi bekri tayu ulun tuan, supaya simpan jawang ulunnya. Habis ratagle ulun melanglang, bak piek sayang ke gata ado. Gata tatedro putra rupawan, ulun ta padan meribe bago. Ulun ta hadu dalam gelanggang, ban manok jantan putaruh tajo. Ulun pi pungo lun pati syaitan, lun pesak badan kedingan kena, bah piek nafsu bungong lam karang, ulun terbang rata jen nanggro. Habis lun rasa masin ngan masam, sengsara badan malam ngan uro, nyan kejat jino ulun bek tatam, balik lun riwang kede lun jakwo. Cut putra bae ni bak masanyan, hati ji karam dada ji sangdo. Hanjiat mengsikra ji balah kalam, cut putra intan memada bakmo. Lian nyanji budem bak muda sedang, jak semayonyan bak ujung jaro. Wahai kekanda raja jenulang, batan ulun tam han liah kelunyo. Izin bak ulun kakanda riwang, batal lun tuan mati di sino. Menyosit kelun mantang ne sayang, butro ne riwang kena lom dudo. Lain pualun kun temahai cut bang, ka hendak Tuhan nasib ulun nyopat ke kanda ija selendang, necok cut abang ke bungong jaro, ke tanda mata neng yang mejanjan, jampang bak jampang ingat ke ado. Cut putra jiplo ija bak badan, jijuk leonyan akan samlako. Nyoke ke kanda yang namudahan, lain sit katan lun gasin tulo, jiat ne puguna akan basahan, wate hai cut bang jampang ne mano. Ngan sampur o hukum badan, ngan ikat pinggang wate tengkuo, necok le sigra indra budiman, ne beut manyang timang ubak do. Mekru semangat rahmat bak Tuhan, lun meniat intan ijabah ado, lun meniat gata kana disajan, dali talekang ijabah aso. Dalit bopu uak ru beruh lam umpang, galak ke arang meadang jaro, bahli lun rika habaring kasan, indra budiman kalepah nuwo. Dengan sabadra bandua sajan, kilat gumiran nama kamu so, bukit mega sampole yonyan, tetap di sinan muda samlako. Ngan putra pari mesenang-senang, yang sedang-sedang sidna tujudro, jaga meligo sidna pahlawan, sidna dendayang yang hero-hero. Tajau garun karut kampung belang, jalan mesimpang payah tatuho. Bah teduk haba indra budiman, muwa kerangan kemacut putra. Yo masa jejak putra upadang, ngan gure mambang jak presam lako, budole umi ayah lom sajan, sawa cut intan dalam meligo. Taju baketi ayah cut intan,
Kasampoyo nyan dalam muligo gekalan anu disinan katan ubak dendayang pariksa jino. Hoka cut putro sambino intan hoka berjalan niba uronyo. Yo nyan jawab le sari dendayang neja upadang dengan guredro. Neja lumpat dah apu yang manyang neja metunang neraja nanggro. Saleso talu saleso menang hana meriwang ka ono uro. Tajul baktiyo nyan tercengang pakan kemenan ane ulunyo. Bahtan ulun beri barang ritunangan dijijikun hana sabitib uro. Padum kamati ane sultan sabab cut intan ane ulun putro. Yang nyopi kalom lepah upadang hadu saktian ngan urang lako. Genap siruto kamati agam nibak kiraan dengan uronyo. Metama-tama tudang amilan metama uka merata jiep nanggro. Lun pre-pre teka nanggro gob jak perang. Lun pre-pre pajan gob rela nanggro. Menandi raja dalam fikiran meribe macam terfikir kedro. Pulih bak tahu raja sultan ubak dendayang tanyang lom dudo. Panai ke raja kena tru datang yang ka upadang dengan cut putro. Ampun tuanku raja sultan Indra Budiman nama gekun pro. Masa mu catu gop nyan ka menang gejak cok subang oleh nyan dudo. Di gunung pari katruh geriwang kalia ge pulang subang ke putro. Gejak lumpat dah ke penghabisan nyan ke sultan yang teka kena. Menanji pegah oleh dendayang mutamah bimbang di raja nanggro. Lenyan netren le laju neriwang serta sajan dengan jududro. Hana trip lawit raja berjalan sampole yo nyan bak meligodro. Habaka habis berentih onan muo karangan kesinyak putro.